Di bagasan Ibana do nang hamu rap dipangiuli gabe parmiangan ni Debata di bagasan Tondi. Di bagasan Ibana do nang hamu rap dipauliuli gabe parmiangan ni Debata di bagasan Tondi i. I do sahatna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi siraman ni jolma. Amen. Molo so di bagasan Kristus ngolu ni rumah tangga ni halak Kristen, ondeng dipingkiri on ari Minggu laho tu dia, mungkor ma. Sibuk bisnis dohot segala macam. Alani i do dipaingot ruas ni huria na di Epesus, aha pe ulaonmu, aha pe na piningkiranmu, aha pe sigalananmu, tung aha pe rongon angka hamaolon diadopi ho di bagasan ngolum, mulak ho tu tongatonga ni bagasmu, molo di bagasan Kristus ho, tongtong martangiang mandok mauliate, manarihon ngolu, jala diingot tu dia do imana sasintongna, dung simpul ragam ni angka ulaon i, bongot di ari Sabat i. Lobi da boru-boru, on ma patuan mandok. Boru Pasaribu, nga tutup boru. Ndang adong boru ni na marata mambaen susah rumah tangga. Angka na uli sude apa? Jadi ingkon contoh to depan. Ia ma, songon i do simanjorang on, asa sai rap mulak-mulak mangalap boru ni na marata sude, ndang, memang ingkon i do. Tusi do dapot sude, ndang, ndang. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be.